Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab quote dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws. Zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube nej hnov kuv tham lus li no. Hnub no yog hnub vas xaum lawm. Yus nws yog uas 2026 lub 1 hlis ntuj hnub xiab 3. Tiam sis kuv tus khaub thuas zoo tsis heev thiab ua rau kuv tseem hais lus tus niag tsuag tsuag li no thiab nkees nkees kawg li no na. Tab sis li cas los kuv yuav tsum tawm los tham rau peb sawv daws rau qhov hais tias nej puas paub hais tias peb tus President Donald Trump rov qab yeej lawm thiab no na. Nws mus tsoo ces nws mus ntes tau Venezuela tus President Maduro thiab Maduro poj niam. Yus yog Maduro ces nej sawv daws na, qhov uas kuv muaj ib niag niam tij thiab lawv sawv daws na, hais rau peb tias kom ntsuas pw liab qab no lawv tuaj mus ntes Maduro ces laib President Maduro yuav luag liab qab, hnav ka la xoo xwb ntag ho. Ces tsis muaj ris tsho li ntag na, ok. Ces yog vim li ntawd kuv muab tham rau peb sawv daws. Tam sim no ces Amelikas tau cov lub qhov roj loj nram Venezuela, lub teb chaws Venezuela mas nyob rau sab Amelikas teb no mas nws muaj ob yam tseem ceeb tshaj plaws no. Ib, yog nws muaj cov kub dub cov roj ntawd. Ob, nws muaj cov kub daj kiag thiab os, ok. Ces lub teb chaws nrad mas lawv khawb kub npaum nkaus li lwm lub teb chaws thiab cov qhov mas nploos nplhiv xwb na, kuv qhia rau nej na, ok. Ces yog vim li ntawd os, ces kuv mus tham me ntsis txog rau ntawm yawg President Trump ntiag tug tuaj mus tso. Nyob rau ntawm President Trump ntiag tug no ces lawv kuj piav me ntsis li no na. Lawv piav me ntsis hais tias yawg tus uas Maduro thiab Maduro poj niam nkawd los txog rau tim New York City lawm no lauj. Nag hmo mas ntes no mas yog ntes uas hnub vas thib 2 ntawd thaum npaim 1 moos 31 tag hmo xwb ces hnub no vas thib 3 ntawd ua ntej 5 moos tsaus ntuj ces twb los txog rau tim New York. Los txog rau tim New York ces yawg Maduro thiab Maduro poj niam ces lawv twb coj los teem peb lub txim lawm na. Lub number 1 lawv hu ua narcotic terrorism, txhais tau hais tias siv yeeb tshuaj tham lais neeg Amelikas, ces qhov no lawv hu ua narcotic terrorism conspiracy, ces nws phuam phas nrog lwm tus neeg nyob hauv. Number ob puas yog no? Number ob no ces lawv hu ua drug trafficking, xa yeeb xa tshuaj hla teb chaws. Number peb lawv hais tias illegal possession of weapon, txhais tau tias muaj riam phom mos txwv nyob rau ntawm nws khuab khoom uas yog phib kod maim no. Tsam no Amelikas ntes tau Amelikas muab coj teem peb lub txim no lawm na. Ces yog li ntawd, yog tus hwj txwv uas tso saum no dub nciab ntawd kab hais tias kuj yuav tsis tshee laim mos nyoos tab sis mas ntshe tsis muaj sij tham xim ntshe dawb tuaj los yog tham me ntsis ntawd na. Lub ntiaj teb hloov loj. Number ob no piav me ntsis txog rau ntawm Suav na. Nyob rau ntawm Suav no mas kuv tham no mas yog kuv tham raws li South China Sea Morning Post qhov uas lawv muaj lub zeem muag pom nyob rau xyoo 2026 xwb os. Mas South China Morning Post pom hais tias xyoo 2026 no mas lawv hais tias America and China will compete for supremacy. Lo lus tias supremacy no mas saib tus twg yog tus yeej tus twg yog tus swb na, ok. Mas lo lus hais tias supremacy no no mas nws hais tias it will be a supremacy in the turbulent landscape. Rau lub ntiaj teb no mas niaj hnub no yeej zoo nkaus wb caij dav hlau saum nruab ntug co ua qis txoog. Ces ob tug no los sib tw no na, nyob rau xyoo 2026 no na, lawv hais li ntawd, niaj hnub no tsis tau tw na, tab sis mas South China Morning Post hais tias tw xwb xwb no na. Tsis tas li ntawd nws hais tias tam sim no mas muaj cov teb chaws Europe no mas yog cov support America qhov US hegemony. Ces npaj no hais tias cov teb chaws Europe mas lawv xoom xwm kom America yog ua hegemon no mas yog lub teb chaws tib lub teb chaws khoo lub ntiaj teb na xwb na. Ces npaj no tseem ho muaj ib co teb chaws nyob hauv Asia los xoom xwm America tib yam thiab kom America tseem tsis txhob tso lub rooj caub lauj tseg no. Ces Suav yeej tseem twv tas zog tuaj thiab na, kom to taub li ntawd na. Es qhov no yog qhov thib ob nyob rau hauv lub ntiaj teb no uas South China Morning Post yog cov cast los yog cov xav pom thiab muab qhib li no rau peb saib. Number peb, number peb no mas tham me ntsis txog rau ntawm Suav thiab Russia, America thiab Russia. America thiab Russia no mas Russia hais li no lawm tam sim no na, Russia call for US military ntawd na, mas lawv condemn qhov America tso tub rog mus ntes yawg Maduro nyob rau nram Venezuela. Lawv hais tias qhov ntawd yog ib qho aggression no na. Ces yog vim li ntawd na, mas lawv tsis txaus siab rau America. Tab sis mas nej yeej paub hais tias Ukraine no mas nws ho tsis nyiam Venezuela thiab, nws hais tias Venezuela tus President Maduro thaum xaiv xyoo 2024 ntawd mas nws yeej tsis xu npun npeb no na. Ces yog li ntawd America no mas muab hais ces tam sim no America ntes tau Maduro thiab nws poj niam coj los rau America teb no tso rau tim New York Southern District, yog tus yuav muab foob muab nce xam lawm. Ces peb tsis paub yuav hais lo twg tab sis mas kawg hais tias America tau cov kub tau cov roj nrad na. Nyob li America tus, America mas muaj ob tug neeg hais lawm os, nej twb hnov Donald Rumsfeld hais thaum uas Trump thiab lawv cov ntawd ua ntej ntawd mas Donald hais tias yog lub ntiaj teb no qhov twg muaj roj es cov roj ntawd tsis yog America siv thiab txawm tsis kam rau America siv los America yeej tuaj coj los siv. Qhov ntawd yog Donald Rumsfeld hais. Qhov thib ob, Stephen Miller mas nws hais tias cov roj nyob nram Venezuela yog Amelikas li, vim hais tias lub teb chaws Venezuela yeej paub tias lawv muaj roj tab sis lawv tsis txawj mus nqus, tsis txawj mus phav thab nas. Amelikas yog tus mus ua mus nqus mus phav thab nas. Tag ntawd Hugo Chavez cia li muab Amelikas raws tawm hauv teb chaws lawm xwb. Ces tam sim no yeej yog Amelikas, cov Amelikas yuav tsum rov qab mus txeeb mus yuav mus ua mus siv no na. Ces qhov no thiaj li yog qhov Trump muab Maduro cav kam no kuv qhia rau nej os. Ces cav kam lawm ntag, cav kam ces coj los rau tid ces Maduro ces yeej yog hais tias Trump yeej hais tias koj tawm teb chaws ces tawm, koj tsis tawm ces kuv ntes tau koj ces kuv coj teem txim no ces nws tsis tawm ces kuj tau mag ntes na. Number 5, number 5 no mas tham me ntsis txog rau ntawm Amelikas thiab Ukraine. Amelikas thiab Ukraine no mas peb yeej hnov hais tias yog xyoo tshiab lawm. Peb yeej xav hais tias xyoo tshiab no ces sawv daws muaj qhov deal tshiab lawm. Tab sis mas yog vim li cas es cov peace deal no na, nyob rau ntawm uas Russia Ukraine no thiaj li yuav tsum qus tag npaum li no es rub tsis tau coj los kaw tso, ua tsis tau kom muaj union li no na. Mas lus Amelikas mas lawv hais tias, lawv sau mas lawv sau li no na, lawv sau hais tias New Year, a New Year, New Deal? No, tsis muaj New Deal. Why no? Ces lawv hais tias why peace, why peace feel elusive? Yog vim li cas es qhov hais tias muaj peace no thiaj li qus tag npaum elusive for Ukraine thiab for America lawv sawv daws cov no no na. Ces lawv hais tias, well, nws yeej muaj los mus tau ze tsov rog ua rog tau ze 4 xyoo, tab sis mas qhov hais tias peace no mas Zelensky hais tias 90 percent complete lawm, tshuav 10 percent lawm xwb na. Tiam sis Russia thiab America lawv tsis tau tham ne no na. Ces hais li ntawd ces lub peace no nws tseem muaj limitation no, txhais tau hais tias yog tham mas 10 percent ntawd haum ces thiaj haum na. Number 6, number 6 no mas tham me ntsis hais txog America thiab Canada. America thiab Canada no mas kuv sau thiab kuv tham raws li uas CBC na, Canada Broadcasting System na, company no mas lawv hais li no. Canada kuj tawm los saib Canada hais tias Canada stand firm nrog cov neeg nyob nram Venezuela no lauj, ces tsis tuaj Amelikas tog na, nws tuaj Maduro tog na. Ces nws hais tias nim no lawv cov nrad mas lawv yeej tseem muaj lawv qhov fundamental right no na. Ces nws kuj tsis condemn America, tab sis mas nws hais tias nws yeej sawv nraim nrog cov neeg nyob nram Venezuela, rau qhov tias America pheej yuav txeeb Canada ua lub lav 51 thiab. Ces yog hais tias America cia li ywb khoob Canada ua lav 51 ces ntshe nws yeej tau sawv nrog cov neeg Venezuela tiag. Tam sim no mas qhov Trump hais tseg mas nws tshuav lub hom phiaj thib ob yog Canada, lub thib peb yog Greenland na, kuv hais rau nej na. Canada thiab Greenland no mas nws phuam phas lub America national security, txhais tau hais tias yog cov hav dej, cov av, cov nab kob cov no tsis yog America khoom ces cov no muaj qhov swb no, ces yuav tsum yog America yog tus khoom mas cov no thiaj tsis muaj qhov swb no. Ces kuv muab tham me ntsis li ntawd rau nej sawv daws es peb mam ntsia mus seb qhov ntawd ho puas yuav piam pais tau. Yog hais tias Trump cia li ywb khoob Greenland thiab Canada tiag mas ub, kuv hais nej no nrov xwb xwb na. Tab sis mas yog hais tias yog Donald Trump tiag mas nws yeej ho yuav tsis tso tseg yooj yim thiab os. Kuv hais rau nej li ntawd. Kuv twb hais nej ne, tam sim no kuv yeej tsis tau xaiv yawg no li os, nej xaiv xwb, tab sis kuv pib nyiam lawm ntag. Qhov kuv nyiam mas yog nyiam qhov hais tias yus nyob yus ces Luag twb mus huab tau nyiaj coj los rau yus them yus tej nuj nqis tag lawm. Yus nyob yus ces luag twb mus huab tau roj coj los rau yus ces peb yuav tau sam roj pheej yig lawm ntag na koj pom. Yus nyob yus ces luag twb mus nrhiav tau qhov nyiaj qhov kub tag tib si rau yus lawm thiab. Ntawd lawm ces yog vim li ntawd na, qhov kuv nyiam na. Ok, number, tam sim no kuv mus tham kiag kom txog rau number 7 yog Venezuela. Venezuela ces President Trump hais li ua ua li hais lawm na, kuv qhia rau nej na. Npaim 1 moo 30 thaum ib tag hmo lub ib hlis ntuj hmo vas thib ob, President Trump cov tub rog nkag kiag mus rau nram Venezuela mus nqis pab uas mus ntes Maduro no mas yog Army Delta Force na, tsis yog US Navy SEAL na, yog Army Delta Force na. Ok, lawv lub helicopter kuj mag ib phom loj hnyav kawg nkaus tab sis tsis poob os. Lawv coj tawm tau lawm. Lawv coj tau Maduro nkawd ob niam txiv yuav luag liab qab tawm no, kuv qhia rau nej na. Ces yog li ntawd, npaj no nws hais ntxiv thiab mas qhov tiag tiag mas qhov phem uas mus tua nram Venezuela no mas lawv twb npaj tau peb hmo rau nag hmo. Ob hmo ua ntej lawm mas nws huab cua tsis zoo no na, ces Maduro thiaj dim ob hmo ntawd. Hmo peb ntawd ntshe Vajtswv txav zog rau tom yawg Trump xub ntiag lauj. Ces huab cua zoo ces Trump tib plhaw, ces Maduro liab qab ploog ntawd pw thuaib tas kam no xwb tiag. Ces tau yawg Maduro lawm ntag na, tam sim no coj los rau tim uas Southern District nyob tim New York, coj los tid ces tau kav hlau hlob thiab, tau mus khwb xam thiab rau peb lub txim. Lub thib ib yog txim muag yeeb muag tshuaj, narcotic terrorism. Lub thib ob, drug trafficking. Lub thib peb, possession of illegal weapon, riam phom mos txwv. Ces peb lub, lub ib yog siv yeeb tshuaj tham lais neeg Amelikas li Trump hais. Lub number ob, muag yeeb muag tshuaj tuaj hla Amelikas teb. Lub number peb, muaj riam phom nyob rau ntawm yus kas khuaj khoom npaj tsis raws cai. Tsis dog dig. Cov no mas lub thib ib mas yog conspiracy. Conspiracy no mas txhais hais tias nws muaj ib khab npuas, ib khab nab nws ntau tshaj ob tug neeg no. Ces lawv xoom ua pes cai ua ib yam phem, yam phem no mas tsis yog phem xwb, nws hla kod mais tib si thiab no, hlab muaj kod mais thiab no. Number 8, number 8 no mas tham txog Iran. Iran hais tias kom President Trump no na, Iran hais tias President Trump cov nyuag lus uas Trump hais rau Iran hais tias tam sim no Amelikas rab phom twb qhib, twb lock thiab load click ntawd na, mas nws yog reckless, nws yog ua npej saib tsis tau, saib tsis tau Iran. Tiam sis mas kuv hais rau Iran na, nej ceev faj, nej cov nom tswv na, yog Ali Khamenei kiag mas kuv hais nej hais tias Trump paub koj nyob qhov twg kawg nkaus. Zaum tas Israel neb sib tua 12 hnub ntawd Trump tsis pub koj tuag xwb na yawg. Trump paub koj nyob qhov twg tib si, tiam sis Trump tsis pub koj tuag xwb. Zaum no yog hais tias koj tsis ua es koj tseem rov qab mus phav tab nas plas mas nus mas Netanyahu tsis paub na, niag ua kaum npua ntawd na nws tsis paub na. Tiam sis niag ntawd ua neeb tsis khwb thi hauv, ces nws ua, ho Trump mas, Trump muaj cov poj ntxoog os, Trump muaj cov poj ntxoog ces cov poj ntxoog ntawd yeej nyob rau tod ces nws yeej yog cov poj ntxoog. Ces txawm hais tias niag Ali Khamenei ntawd yog tsov los nws poj ntxoog, Trump tus poj ntxoog yeej nrog cov poj ntxoog uas nrog tsov nyob ntawd tham tau na. Ces yog li ntawd kuv hais rau nej, yog lub teb chaws Iran mas tsis tau poj phais, nej cov Ali Khamenei nej sawv daws tsis tau poj phais, Trump tseem tshuav peb xyoos na ces yog mus txog ib hlis ntuj vas thib 20 no Trump tseem tshuav peb xyoos na. Ces yog li Trump tseem yuav ua tau ntau yam rau peb sawv daws. Peb cov kwv tij neej tsa Hmoob los tseem tau rov qab mus Nplog teb ntau tus. Nej cov neeg ntiaj teb no, cov nom tswv nyob hauv ntiaj teb no los Trump tseem yuav muab nej ntes coj tuaj ua neeb kho nyob rau tim New York Southern District no ntau tus na. Tsis tau yog yooj yim li os. Kuv hais rau nej na, tam sim no mas yav tag mas Trump taw tes tias kom pw no ces lawv pw, kuv tsis pw, tab sis tiag no kuv pw thiab na, kuv qhia nej na. Trump hais tias pw no ces kuv pw twj ywm lawm na, kom nti no mas tab tsis tau nti tab sis mas pw twj ywm lawm. Ok, ces hais li ntawd, txaus ntshai rau. Number uas cuaj, tham mus rau number cuaj no mas ho tham li no lauj. Tus no ces yog tus huas nab xam nyob rau pem lub lav Wisconsin, nws lub npe mas hu ua Hannah Duncan no puas yog? Hannah Duncan no mas nws yog tus huas nab xam uas nyob rau pem lub lav Wisconsin es cov ICE tuaj mus ntes tus me nyuam Mev na, es nws qhib kev hauv nws lub xam rau Mev khiav tawm lawm na. Ces lawv muab nws coj mus teem txim foob ces lawv prove tau ces lawv muab nws found guilty rau obstruction rau cov ICE ntes cov neeg ntawd. Ces tsam no lawv paub li ntawd ces lawv cov uas poli, nws mas yog ib tug uas governor pem uas Wisconsin taw tes tsa nws los ua judge os. Ces yog vim li ntawd no ces lawv cov Republican hais tias, koj tawm ces tawm, koj tsis tawm ces peb yuav muab koj los impeach na. Los txog rau lub ib hlis ntuj hnub vas thib 3 no tus thaj Hannah Duncan no xav xav ces nws ua siab sau nws daim ntawv la tawm tam neem judge nyob rau lub lav Wisconsin mus rau tus governor hauv Wisconsin lawm na. Vim nws tsis xav kom cov Republican no coj nws coj mus impeach nyob rau hauv xab phas no. Yog lawv twb pom tias nws guilty ces tej zaum mus impeach los ntshe cov Republican yuav muaj zog ces yuav muab nws impeach tau thiab. No ces luag xus la tawm es kuv tham rau nej hais tias, tsis dog dig na. President Trump yog tus ua hauj lwm xwb os, nws tshuav nws ib khab nab nyob tom qab, cov super PAC, cov MAGA, cov no yeej tseem heev kawg nkaus nyiaj txiag. Nej twb hnov kuv laij nqa hais tias 300 lab, tseem yuav nce ntxiv, tsis tau dog dig li no na. Ok, es kuv tham me me ntawd rau nej sawv daws. Number 10, number 10 no mas tham me ntsis hais txog uas, ok, hais txog qhov operation es Trump mus tua Venezuela nrad mas lawv hu ua Operation Result, Absolute Result no na. Operation Absolute Result. Txhais tau hais tias qhov no mas yog ua rog mas no mas ua kom yeej kiag xwb na, yeej muaj result xwb na, tseem tau phum ntag no na. Ok, ces yog li ntawd no ces qhov no thiaj li yog Amelikas qhov effort to capture Venezuela President Maduro. Ces lub plan, lub hom phiaj number ib, tus plan number ib yeej tsuas yog ntes President Maduro hauv lub teb chaws Venezuela coj los mus teem txim uas muag yeeb, uas nim no siv yeeb tshuaj tham lais neeg Amelikas, muag yeeb muag tshuaj hla qab ntuj rau Amelikas, thiab muaj riam phom mos txwv nyob nws khoom khoom tsis raws cai xwb no na. Ces pab tub rog uas President Trump siv ces yog cov Army Delta Force. Lawv tsis qhia hais tias cov no pes tsawg, tab sis cov no mas kuv hais rau nej os, coob tsis tshaj 12 leeg li os. 12 leeg no mas tseem include cov helicopter support tib si na, thiab tus aub tib si na. Ok, rau qhov lawv yeej muaj cov team no cov haib tshaj plaws tseem yog tus aub na. Ces npaj no hais li ntawd ces lawv kuj, ntiaj teb no kuj yeej tseem tsis tau muaj ib pab tub rog uas yuav tawm tsam tau Amelikas cov no thiab lauj, rau qhov hais tias cov no yeej tseem nyob rau lub technology los lawv muaj cov zoo tshaj, riam phom mus los lawv muaj rab zoo tshaj, neeg los lawv cob tau cov neeg khov tshaj ntse tshaj lawm no na. Ok, ces yeej tsis muaj leej twg xub tau lawv. Ces uas number 11, number 11 no mas piav me ntsis txog rau ntawm uas no, number 11 no mas piav me ntsis hais tias nyob rau tim lub lav New York ntawd na, nej tau tus yawg uas caub mws tshiab yawg Medina, yawg uas no Medina, Medini, Medani, yawg Medani ntawd los ua caub mws lawm es ua li nws tshuav dab tsi no lawv hais tias nws muaj plaub qho challenge, plaub yam teeb meem uas Medani yuav ntsib es xyov Medani puas yuav ua tau nws txoj hauj lwm no mas nws hais piav li no na. Txoj hauj lwm number 1 mas yog txoj uas nws cog lus li cas nws puas ua tau li ntawd. Promise deliver, ua li Trump hais na, Trump hais tias Trump tau president, ces Trump tso cov January 6 cov ntawd yog lawv ntes kaw xwb no ces Trump tso qhov no promise keep os. Ces pab no, pab no, yawg no puas yuav ua tau nws qhov promise keeper li ntawd na, number 1. Number 2 no mas lawv hais tias nws puas yuav tawv taus es nws yuav tsum tsis pub President Trump ua qhov intervention tuaj rau hauv New York City. Rau qhov hais tias Trump yog tus coj ces Trump tsis nyiam qhov twg Trump yuav kom hloov, ces ntshe nws yuav tau ua li ntawd no na, ces lawv ntshai no. Number 3, nws puas yuav muaj ความสามารถ mus yaum cov neeg muaj txiag nplua nuj uas yog cov businessman, businesswoman nyob rau hauv New York City los tuaj nws tog es kom lawv tawm tsam cov npa ham xes thas kiv no na. Ces number 4 ntawd no ces piav txog lub public safety. Lub public safety no yog nws los mus ua lawm tsis hais subway tsis hais qhov twg puas yuav muaj ความปลอดภัย tshaj qhov niaj hnub no. Ces yog hais tias yawg uas nim no Mamdani no nws ua tau li ntawd no ces nws yuav tau ua tus caub mws zoo nyob rau lub lav New York. Es kuv yog Doctor Vam Huas kuv tham no rau nej pab sawv daws nyuaj siab me ntsis qhov tias President Trump ua tau hauj lwm. Ces nyob rau qhov nws ntes Maduro no ces kuv muab A rau nws na, tsis tau tau A plus thiab rau qhov ntes tau Maduro liab qab xwb ne. Ok, yog ntes tau tshaj qhov liab qab ntawd no ces tau ntag. Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.